pano popanda kutaya nthawi tipereke mpata kwa a chair a meeting imeneyi Honorable Namalomba kuti atilankhule kutiuza cholinga cha meeting imeneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Master of Ceremonies, komanso ndipereke maulemu kwa akuluakulu makamaka a chairperson na task force komanso ndi committee yanu yonse ino atsogolera anzanga ochoka ku Zipani, UDF, UTM, Ford and also DPP, komanso azimayi athu nonse amene mwabwera pano, komanso azibambo mwabwera pano, ndino atu nonse atulankhani amene mwabwera masana ano. Ndiyamba ndikupereka mawu olonjera kapena otsekulira introductory remarks, ndipo ndinena izi zomunchichewa kuti zimveke bwino, kuti pamene tafika apa tafika kuti no Malawi Electoral Commission ndi a National Registration Bureau sakufuna kuti dziko lathu lino likhale ndi chisankho chovomerezeka. Akufuna kuti chisankho cha chaka chamawa chidzakhale choti anthu mpaka na kumamenyana, anthu kumakhapana, zimene akufuna iwo. Sakufunira dziko lino zabwino. Tikubwera pano ndi cholinga chakuti tipange zionesero zathu zakukhumudwa ndi mkhalidwe wa Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Mkhalidwe umenewo kodi ndi wa mtundu wanji mwina Malawi mutakumafunsa kumene mukutitsatira konse. Mkhalidwe wake ndi ofuna kuti aberezi sankho kuti Malawi Congress Party idzawine zisankho zimenezi. Amalawi wonse akudziwa tikunena pano Malawi Congress Party singawine chisankho ayo, ndipo sikuwina chisankho, koma afuna kuti iwine chisankho chifukwa choyithandizira Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Akufuna kuyithandizira bwanji? Ndi nkhani imene tikhale ndikufotokoza pano, ndikuti no takhumudwa kuti sakufuna kukonza zinthu zimene tinawuza kuti akonze. Amalawi akuzunzika, ndigwirizana nayo amene anapemphera pemphero lija. Amalawi tikuzunzika. Tikunena pano ena kudya nthangala zachitedze, ena kusowa ndithu loko kwa ntambala imene kuti angakhala nayo mtumba, kumakanika kuba ndi kumene anthu akupitiriza kubako. Mafuta nawo magalimoto amene amakhala magalimoto kapena zigayo zimene kuti akagayitsa mafuta ukulibe, anthu akuzunzika ma filling station. Ana asukulu nawo machitosowa mafuta amene wawa akufuna kuti apitirebe kupitirira mu 2025 makapitaso ku 2030. Ife tikuti ayi. Ndiyeno tinabwera pano zipani zonse, tinali zipani 4, kenaka kwabweraso chipani cha PP chimene takhala nacho tati nawo limodzi, ndipo tinapanga koyambirira tinali ndi mkumano oyambirira pa 23 Oktoba, kenakaso tinazapangaso mkumano wina panali pa 16 Oktoba, tinapangaso mkumano wina wapempha a Malawi Electoral Commission ndi ani NRB kuti musinthe kapena mukonze zinthu zimene ndikhale ndikuzitchulapo sachedwapo, ndi ndizitchula chimozimozi kuti Amalawi mwina atsatire bwino. Chifukwa mwina athaungonena no kuti tikupanga ma demonstration amene tikupanga mawawa chifukwa choti mwina mwake tili ndi kapena kuti tili ndi kapena jealous kapena ndi china chichonse. Ayi, ife tikufuna kuti zisankho zizakhale zabwino. Pamene Amalawi akusankha atsogoleri awo kuyambira pa president, kuyambira pano kufika kuma members of parliament mpaka na kuma councilor, asankhe mwa ufulu umene uli mu constitution ya dziko lino, malamulo a dziko lino. Koma sikuti ena abwerepo ndikuba zisankho zija ngati mezi kuchitira mayiko ena. Tikunena pano kuli nkhondo, sindinenanso kuti dziko lake ndiliti, koma nkhondo anthu ali akupanga ma demonstration, anthu akumenyana chifukwa chakuti zisankho sizinaende bwino. Ndeti nanena kuti a chairperson Mayi Mtalimanja atule pansi udindo wawo wa uchairperson. Chifukwa chani? Ndi mwana wa John Tembo, ndipo mpaka na pano amayiwo sakukananso kuti ndi mwana wa John Tembo. Konanga John Tembo anali ndani ku chipani cha Malawi Congress Party? A John Tembo anali president wa Malawi Congress Party, komanso trustee founder wa Malawi Congress Party. Kodi mwana ngati ameneyi angakhale ndithu ndikuthekera kwakuti akapanga chisankho chokomera munthu amene sali wa Malawi Congress Party? Akapanga chisankho chabwino chokomera chipani cha UDF kapena chipani cha Ford kapena munthu amene wayimira MP pa chipani cha UTM kapena chipani cha DPP,
izizo yankhulake nkuti ayi sangapange chisankho chabwino, tinapempha kuti atule pansi udindo umenewu. Tinapitiriranso kupempha ampesi amene ali ati chief executive officer wa Malawi Electoral Commission kuti ampesi inuyo munali personal assistant wa Chakwera nthawi imene timalowa ku 2020 kuzisankho, mwakhala mukukhala kumeneko mukathandizira Chakwera kuzomalembalemba kumeneko. Komanso tikatengera mulandu umene unalipo wa zisankho zakabwereza munalinso kumene kuja, kodi mungakhale ndi kuthekera kwakuti mukapanga chisankho chakuti mpaka na mukaona Chakwera kuluza? Sizingathekera, chifukwa inu nda Chakwera ndi munthu mmodzi, ndiye Malawi Congress Party ndi munthu mmodzi. Ndiye tinapemphanso kuti mutule pansi udindo wanu. Posachedwa apa tikuonjezera pa list ya anthu otula pansi udindo wawo asambo, a director a National Registration Bureau aonetseratu kusamva ndi kufuna kwakuti Amalawi asakalembesa asakhale ndi chitupa. Iwo machitidwe awo akumatenga mashini abwino kumakayika kumalo kumene akudziona kuti ati Amalawi Congress Party ali ndi anthu awo ochuluka. Kukakhala kumpoto kuyika mashini oti owonongeka, kukakhala kumwera ku Eastern Region kuyika mashini owonongeka. Komanso chigamulo chabwera kuti ameki ana NRB atenge mashini awo akhale pamoyo pape pali ameki center yawo. Tikunena pano lero, tikunena pano phase 1 yatha, yambiranso phase number 2. NRB mmasentamo mulibemo, anthu akubwezedwa ochuluka. Ndiye tikupitiriranso kunena kuti asambo mutule pansi udindo wanu. Inuyo sinu munthu oti mungatumikira Malawi chifukwa maganizo anu sauchi Malawi ayi. Ndiye tinapitiriranso kunena kuti kwabwera mwapanga ka contract ya Smartmatic. Smartmatic yabweretsa zima AMDs machine zimeneno kumajambulira nkhope ku ika ma details menemo a registration. Tikunena kuti machine amenewa ndi opereka contract imene akhala anapita ku Kenya kumene kunali mavuto. Pano paso anali ku Mozambique, pamene ku Mozambique kuli mavuto. Panopa anthu akupanga ma demonstration. Anapitanso ku Philippines, komanso atsogoleri amene momwe akuluakulu a Smartmatic akhala ndi mbiri za corruption. Zikumveka kuti Smartmatic amavoteratu mkati momwemo, amalowetseratu mavoti m'mashinimo. Ndiye ife tinanena kuti azipani zimetu tinanena zicha kuti Smartmatic sitikuyifuna, zimashini zimene zichoke. Tibwererenso nthawi imene tinapanga zisankho zamanyo. Tibwererenso. Kodi chalakwika ndi chani ulendo uno? Pamene kumalawi kuno even uptake ya ICT ndiyo chepa, maybe about 5%. Anthu amene tukavota kumudzi over about 50% of the population ikhala ikuvota. Koma tu amene tikudziwa kuti zimachina amene amayenda mwanjira amene ndife anthu ochepa. Ndiye tikunena kuti zimachini zimenezi ndiye amene adabweretsa contract amene achoke. Uthenga wake tikutero. Ndiye tikumapitiriranso kunena kuti tinapereka kuti registration ya meki iime isapitirireso iyi phase. Pokhapokhapo tikambirane, mutitanise pa mkumano tikhale tonse limodzi. Zimenezo mpaka na pano lero ndi tsiku lachingati lachiwiri ameka ayamba loweruka mpaka na pano sanatitani. Ifetu tikufuna kuti nkhani imene ithe bwino, ndipo timafunisisa kuti ithe bwino. Koma mmene tikuonera panopa chifukwa chonse sakufuna kumva mwina sitha bwino. Nchifukwa chake tikunena kuti ife mawa tupita pa nsewu. Achairperson afotokoza bwinobwino ndondomeko yakuti kodi kunsewu kuti kakhala bwanji. Koma timafuna ndi kuwafotokozera Malawi zimene tikudandaula ndi zinthu ngati zimene zizo. Chinanso kumapetopeto tinanena kuti ma auditors apita akaunguze kuti chikuchitika ndi chani kumekiko. Mu 2020 tuzinachitika, mu 2019 kula justice chifundo kachali. Enaso nkumafusa kuti justice chifundo kachali munachotseranji kumeki. Anala kwanji. Mafuso amene wa Malawi tuzifusa. Koma tikudziwa cholinga chake chenicheni.
ndi chakuti Ntalimanja mwana wa John Tembo, John Tembo Malawi Congress Party ndi Ampesi personal assistant wa Malawi Congress wa Chakwera ku Malawi Congress Party, Asambo amene ali a principal secretary aku NLB nawonso analiso pandanda naso perekera umboni ku court wa Malawi Congress Party. Anthu amene wawa akupanga zakuti Amalawi asakhale ndi mwayi wokuti akavotere munthu amene akumufuna. Ndikatero mwina mwake ndayankhula zonse zimene tinagwirizana ku chipani, ku zipani zathu zonse zimene zinalipo, zipani 4 komanso ndi chipani cha PP, kuti no tikufuna kuti zinthu zimene zichitike. Zikachitika ngati zingachitike ndiye kuti no achapeso ndisakhala sakulengeza kuti kodi zikhala zili bwanji atati akonza zinthu zimenezi, koma tikufuna kuti zinthu zichitike. Ifeyo ngati azipani kuyimira ine monga ngati kuyimira ma secretary general amene azipani zathu zonse, ndikupereka uthenga umene kuti sitilolera kuti chisankho chikhale choti choberedwa. Sitingalolere kupanga chisankho kutose mukudziwa ino zimene zimachitika ndi atsogoleri mulipo mpano. Chisankho chimatenga zinthu zambiri, chimatenga timanena kuti spiritual energy, financial energy, physical energy, zonsezo kuzika umononga ndalama, wononga umunthu wako, kuthamanga. Kodi tikathamangiranji, tikapangiranji kampeni ngati anthu atabera kale zisankho? Kusonyeza kuti afuna kumalawi muno mukhaleso chipani cha chipani ulamuliro wa chipani chimodzi, andi chipani icho ndi Malawi Congress Party. Ndiye zimenezo sitikulola, tinene choncho, zimenezo ndiye sitikulola. Ndikamayankhula chonchi Amalawi mudziwe izi, zimenezo sitilola. Ndipo ndikupempheni inuyo mamembala a chipani cha UDF kumudziko kaya ndi town muno mulilongo mmene mukhale ma demonstration, mutuluke mochuluka. Inu a UDF tiyeni tituluke mochuluka, a DPP tituluke mochuluka, a 4D tituluke mawa mochuluka, a PP tituluke mawa mochuluka. Ndikumvanso kuli PDP ikuti joinanso ibwerenso poyera tonse tituluke. Tikapanda kusamala Malawi Congress Party ititengeranso ku one party state. Ndiye mukudziwa one party state ya Malawi Congress Party zimachitika ndi chani. Anthu amamangidwa, ukaponyedwa kung'ona, kuphedwa, anthu ndikumathawira kunja, kumakabisala, ukakhala okwatira azimayo pa nyumbapo kukulanda. Imene ndi Malawi Congress Party. Imene ndi Malawi Congress Party. Ndi Malawi Congress Party yabwera pano pa ndi yatsankho yakuti ngati ukuchokera chigawo china chake ndi kuloko ntchito sungayipeza. Loko kupita ku university kumene sungapite, loko ntukula pa khomo umene sungalandire, loko fetereza wa IB sungalandire. Imene ndi Malawi Congress Party. Ndiyeno ngati tikufuna kuti Malawi Congress Party imene isakhaleso ndi danga lina lilonse lakuti ikasokoneze democracy imene, ndikupempheni nonse Amalawi nonse kumene mutuluke mawa kuti tikakhalire limodzi. Awawa ameki chairwa mpaka natasiya udindo wawo, awa Ampesi wasiya udindo wawo. Kati kakhala tikagona ku manyumba kwawo, kati pita ku manyumba kwawo, tikachoka ku maofesi kwawo kuti pitanso ku manyumba kwawo, kati kapeza pali ponsepo tikapeza kali pa galimoto tiziumbirira galimotoyo ndikaumbirira kuti asayendeso. Izizo tipanga basi chifukwa anthu amene wasaina okhala pafupi ndi dziko lathu lino kuti akayendetse chisankho. Zikomo kwambiri. Ndisire pamenepo ndapempheso pano a task force chair agulu limene lilo lakuti no tikayenda bwanji mawa ndipo zofunika zina zikakhala bwanji. Zikomo kwambiri.